Loopt vandaag nog op krukken? Loopt de partij Man ook op krukken vandaag? Nee, nee, nee. Koeiman loopt op krukken, maar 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 zweeft naar een goede resultaat. Hoeveel zetels? Nou, dat weten we niet, maar het wordt zeker een hele grote verrassing. Kenneth Gijsbertha zijn 5. Nou, maar misschien is Kenneth, zeg maar, Kenneth Gijsbertha te bescheiden, maar laten we hopen, met 5 zullen we zeker blij zijn, maar we gaan ervoor. Kiko ta loke ta hustifiká, kiko ta loke ta hustifiká e 5 asientonan? Kiko man a hasi pa e meresé 5 asiento? Man ta meresé mas mes mi ta kere. Mi sa kuantu man ta bai haña, pero man ta meresé basá riba nos sinseridat, nos ta konsistente, nos a hiba un kampaña kaminda nos ta hopi serio, kaminda nos ta bisa nos mensahe, nos no ta ataká hende, nos no ta bai bèk, nos kontrarestá atake tampoko. Nos ta konsiente di e situashon ku Kòrsou ta den, nos ta kòmbersá ku pueblo, nos ta sinta huntu, nos ta pone un manifesto ku nos ta presentá, anto pa esei Kòrsou ta bai. Ke men di, dor ku man ta konsistente, man tin hendenan konfiabel riba lista, man ta bisa loke ta para p'e, esei ku ta kere ser oro di voto di konfiansa pa partido. Pero ora e votadó ta pará den urna, no, e tin ku kòrda riba un kos ku man a hasi pa e vota pa. Kiko ta e kos ku e tin ku kòrda riba? Ku e no tin mag di lubida. Limpi limpi. No, mi ta kere mando di un par di kos. Wak kon pui man ku ta lider awor aki komo minister a traha, a purba riba un dia prome ku elekshon bin ku notisia total falso pa daña nomber, anto esei tabata di un motibu. Wak kiko partido man su lider awor aki a presta komo minister, wak e hendenan riba lista. Nos ta primiti un kampaña limpi, nos ta kumpli kuné. I awor aki bo mira ku esta nos lider vitalisio. Don Martina a bin bek. Ku bo mira kuantu hende ku nunka nan bida no a vota mal, awor a kere vota mal, bo ta komprondé dikon, pasobra e pueblo ku ta fadá, e pueblo ta hartá ku promesa falsu, ku zundramentu di hende, ku ofendé hende, etsetera. E pueblo ke trankilidat, pero e pueblo ke traga. Kiko e pueblo ta bai haya bek e 5 asientonan? Nos por di trankilidat. Gobernacion, vision, proyectonan concreto, traha hunto, inclui tur hende, Partido man no ta exclui nu hende, ke nan di awero. Otro hendenan, maske nan ta di otro partido, pero si ta nan tin saber di cierto cos, man ta haci uso di nan conocemento. Man no ta exclui hende basá bo tin tal color, etc. Bin nota ken a bin cu tal pene, e no ta, no. Man ta traha basá manera.